Hin kan theimi kan Baibal hi kan vun ruah tikah Pathian pennak kong le cu Pathian pennak peng le ram i minung hna kong a si. Pathian fanu fapa hna i dirhmun lungput tiah kan ti khawh. Nihin vancung ram ah Pathian le vancungmi hna biaceihnak khuakhannak a um timi Baibal a si. Mah hihi siangpahrang pakhatnak a 22 a hme 19 in 23 chung zongah khan vancungmi le Pathian biaceihnak zei kan ti lai bia i ruahṭinak vawleicung ah thil sining kha zeitindah Ahab siangpahrang pa kha zeitindah kan tuah lai timi i ceihmainak le nawl i peinak program an i ceihkhannak kong te kha kan hmu. Cu bantukin nihin Job a ngan pakhat hmeh paruk ah kan hmuh ṭhanmi cu Pathian fapa hna cu vancungmi hna ti duhmi a si. Pathian vancungmi hna cu Bawipa hmai i an chuak ni a hung phan a ti. A ṭhusan ngaimi cu Satan zong an sin ahcun a ra ve a ti. Hei Satan hi khi bantuk Pa Pathian le vancungmi hna i pumnak i ceihkhannak zong zong Satan a um ve timi kan Bible a si. Ei Satan um cu a puai ngai ko. Nihin kan vun zoh ṭhan tikah Bawipa nih Satan bia a hal kha a si. Khuazei in dah na rat a ti. Satan nih a lehmi cu vawlei cung khuazai kip i kaa chawhnak le kaa lehnak in ti a si. Vawlei cung khuazai kip aa chawh aa leh cuka in a ra. A rian tam tuk Satan. Satan rianṭuan cu zei a si? Ei Pathian program vial khi hrawh khi amah rianpi a si. Pathian dawtmi minung hna kha sualnak lam ah tufor lam palhter kha a rianpi a si. Cuticun Pathian ngaihchiatter kha a si. Cutikah nihin kan Pathian nih ka sal Job hi na rua bal maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk a um lomi ding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi an um lo. Vawlei cungah Job bantuk mi an um lo timi a phuannak a si. Kan Bawipa Jesuh nih Johan tipil pa kha nu paw chung in a chuakmi lakah a ngan bik a rak ti bantuk khan nihin Job bantuk mi an um lo tiah kan Pathian nih Satan kha a van ti tikah Satan kam lei in hmuhning cu phundang a si. Satan nih Job chungah a hmuhning cu hitin a si. Zeitindah a hmuh ti ahcun thluachuah na pekmi vial a vawlei ah a rianṭuannak ah mah vial khi nangmah nih na kil na vengpiak cun hauh na kulhpiak mah rong pei si cu. Nangmah nih umpi hlah law cun na hmai hrimhrim ah hin an volpam ko lai tiah Satan nih cu a hmuh. Khi tikin Pathian sinah a leh khi a si. Cucun Satan i dirhmun kha vawlei thilri ngei le chiah le thilti khawhnak le mah vial ah khan Job nih Pathian aa bochan rua, Pathian cungah zumhnak a fek rua tiah Satan nih cu Pathian sinah khan a vun chim. Cutikah Pathian zong nih ke si ahcun tiah caan ṭha a pek. Cu belte cu zohhmanh a ngeimi vialte cu nangmah kut chungah a um nawl a pek cang Satan sinah. Satan nawl a pek cang, caan a pek cang. Cu belte cu amah taktak belte cu na kut cun tong hlah ti a si. Ei thihnak te hna mu pakhat tong hlah ti piak hlah ti a nunnak tong piak hlah. A dang vialte kha Satan Job cungah caan a pek. Satan nih Job cungah cun caan cu a vun lak ciammam tikah ṭih a nung ning kha kan Baibal nih a phuan. Pathian nih chan khat chung te Satan caan a pek. Pathian um lo kar ti ko usih. Cun kan Pathian um lo kar zeitluk in dah ṭih a nung timi kha nin kan Sam Baibal zong nih na kiang kan um ahcun kan ral hna kut chung kan him a ti bantukin nihin Bawipa nih Satan caan a vun lakter tikah Job i chungkhar a ngeimi thil vialte, saṭil vialte an lo tlau ning kha Baibal nih cun hitin a chim ko hi. An hei hlei thum in a fapa upa bik inn ah fapa le fanu le hna cu rawl an eimi sur an ding a ti. Lawm ngai in puai an tuah, ei an ding. Mah lio bak ah khan zualko pakhat kha Job sinah cun a ra i cawtum hna cu lei an thuan i la cu a pawng an tlong. Cun Seba mi hna nih an chuahhnawh hna i an lak hna i an si-um hna kha vainam in an thah hna. Keimah lawnglawng hi a tangmi cu ka si, nangmah chim dingah ka luat, a van ti. A chim lengmang lio bak ah khan minung pakhat a ra ṭhan. Pathian mei cu van in a rung tla i tuu le sinum kha a kangh hna i a thah hna. Keimah lawnglawng ka tang. Nangmah chim awkah keimah lawnglawng ka luat. A chim lengmang lioah pakhat a ra ṭhan. Khati mi hna cu bu thum in an i ser riangmang i kalauk kha an nam hna i an lak hna i sinum kha vainam in an thah hna. Keimah lawnglawng ka tang. Nangmah chimtu dingah ka luat, keimah lawnglawng ti si ṭhan. Cun a chim lengmang lio ah minung pakhat a ra ṭhan. Na fapa hna le na fanu hna cu upa bik in rawl an eimi surhang an din lio ah ramlak lei khin thli fakpi a hrang i inn cu a kili in a den i seino pawl cungah cun a tla i an thi dih. Keimah lawnglawng nangmah chimtu dingah ka luat, a rak ti ṭhan. A lo dih, tlau dih, a rawk dih, Satan kut chung hmakhat te a lo lakah Job a rumnak, a thil ti khawhnak, vawlei cungah aa tlaichanmi na lo fanu fapa saṭil hna viak an lo dik cikcek. Satan caan lak khi ṭih nung tuk dah kaw. Ei mah lio bak ah Job i dirhmun, Job nih zeitindah hi kong ah hin teti a khan tinak kong hi a kan Pathian bia i a kan pek duhmi thlarau rawl cu a si. Khi tikah Job cu a tho i puan kha a thleh i a lu a kawng i anmah Judah phung bantukin ti a puan a thleh ti a si. Cucu ngaihchiatnak, lungkuainak langhternak a si. Vawlei ah a bawk i Pathian kha a biak ti a si. Mah tluk a sung dih, a tlau dih, zeizong vialte fanu fapa vial an thi dih, ralkap chungah nihin a lung a rawk lo. Pathian a biak ti a si. A thlacam ning te si tin si. Ka nu paw chung in taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Mah bia cungah Pathian thangṭhat. Mah hihi nihin Baibal nih Job kong a chuahpi duhmi thlarau nun nih Pathian fanu fapa hna nih Pathian peng le ram ah khuasak ning dirhmun a langhternak cu a si. A chim rih, a hme 22 ah hi vialte ah hin Job nih sualnak a tuah lo, a sual lo, a chim sual lo, a ruat sual lo. Mah ning tein Pathian cu a mawhchiat lo a ti. Mah hihi Satan sinah Pathian nih a rak chimmi kha ka salpa Job hi na ruah bal maw? A kong na thei maw? Vawlei cungah mah bantuk miding mifel an um lo a rak tinak zawn kha Job nih a langhter hrimhrim. Mah vial ahhin Job nih a sual lo, sualnak a tuah lo, Pathian zong a mawhchiat lo ti. Nin vawlei kan khuasanak innchungkhar innpa chakthlang ah sang le veng le Khrihfabu ah zeimalo pakhat khat khi a sual cang ahcun, aa palh cang ahcun, a sinpi lo can a vun phak tikah cun he tiah kan sual hna, kan i mawhchiat cu e khai ama ruangah keimah nih cun macun ka ti ko e he kan i pheh mi hna khi sual puh duh ah kan ni cu he tiah kan i kham i mi dang tu kha sual kan puh he tiah kan sual tiknak a si. Nen Job nih hi vialte ah a sual lo, sualnak a tuah lo, Pathian zong a mawhchiat lo a ti hi a si. Hi kong in vun pehzul in nin kan thawngṭha bia cawnpiaknak Luk a ngan pakua chung an si. Nin kan vawleipi ah a rawk chin lengmangmi Khrihfa le lungput le kan thlarau le kan sining dusa tein thazang a der chinchinnak a konglam ai phuannak a si. Zultu pawl hna nih zeidah an si kan ti tikah ahodah a ngan bik hnga ti hi an i al i alnak a chuak tiah Baibal nih a ti. Bawipa Jesuh nih hihi a thei tikah ngakchia te kha a lak i a pawng ah a dirter a ti. Ka min in hi ngakchia a cohlanmi paoh cu keimah ka cohlan a si. Keimah ka cohlanmi paoh cu a ka thlatu pa cohlan a si. Te a si. Ngakchia pa te cawnpiaknak a tuah. Ngakchia pa te khi vun ruah hmanh u. Amah ten zeihmanh thil ti khawhnak um lo. Inn le lo ngei lo. Amah ten phaisa zong zeihmanh um lo. Zeizong vialte khi nu le pa sinin, u le nau sinin, hawi le kom sinin mi hna i hram le bawmhnak in a nungmi khi a si. Cucun ngakchia nunning te cu mi hna i tlaihchan khi a si. Toidor tein nun khi a si. Ka nu ka pa maw ka u ka zangfah ko ka pek ko ka bawmh ko ti khi a zapi lo foite. Khatalei in khi bantuk thil ti khonak um lo mi chanbau sining khi Nihin kan Bawipa nih va hram le va zohkhenh le va bawmh le va hnem le thil va ti piak khi a kan cawnpiak cu a si. Khi bantuk ngakchia va cohlan khi keimah ka cohlan mi nan si. Keimah ka cohlan mi cu a ka thlahtu pa cohlan zong a si tiah nihin kan Bawipa nih fiang tein a chim. Cucun cohlan kan ti tikah nihin kan umnak, zungkainak, siangkainak, inn le lo karlak, khua kan tlawnnak, kan umnak khoika paoh ah cohlannak hi thinlung in rami a si. Kan thinlung khi vawlpam a hmangmi thinlung si ahcun, a ruamkaimi thinlung si ahcun, a puarthaumi thinlung si ahcun, naihniamnak a nei lomi thinlung si ahcun va cohlan ding khi a harmi a si. Cohlan kho si lo. Khikhi a biapi ning cu ngakchia nun, ngakchia lungput nan Bawipa nih ngaichia kha a pawng ah a dirter i mah bantuk a van ti tikah ngakchia nunning in cawnpiak a kan tuah tikah a zei khi dah tangdor nunnak a kan cawnpiak khi a si. Cun khatalei in hodah a ngan bik hnga tiah an i chuh lio ah mah bantuk tiah ngakchia pa te kha a vun langhter tikah nihin kan nei kan chanpi zong hi kan vun zoh tikah biatak tein kan vun zoh tikah ngan kan duh tuk. Ṭhutdan sangsang kan kawl. Biakinn ah siseh, inn ah siseh, sang le veng ah siseh, Khrihfabu ah siseh, a sang bik, ahodah sang bik ti khi zultu hna chan i nihin tiang zawfa rai bantukin Khrihfa thlarau le thinlung chungah zei kan ti lai uh, atu lio COVID-19 cu si zong a um lo ti bantukin si a ngei lomi thlarau yoga pawl thlarau caah zawfahnak pakhat bantukin kan thinlung chungah hin hmuh kho a si. I zultu hna in kan nih chan ka vun ti mah lo man khi Adam Eva Eden dum chungah sining khi hmanh khikhi a rak um kha. Adam le Eva an rak tlu i an rak sual cu zei si? Pathian bantuk sian duh Satan nih a ra khan hrawhtu Satan nih rian a vun ṭuan ah khan thingthei ei u amah bantuk fim hlah seh theih hlah seh ti duh ah pei an i kham hna cu. Ei u nan fim lai nan thiam lai an ei taktak kha Pathian he an i tluk duh. Cucun nihin zultu 12 pawl i ahodah a ngan bik timi an i chuhnak kong hi Eden dum kan pipu hmasa hna Adam Eva hna sin hmanh ah khin a rak um cang. Nihin kan chan democracy chanpi ahcun fimthiamnak cu a fim zong an fim khawh taktak, a thiam zong kan thiam khawh taktak. Cu vialte cu Pathian hmai ah kan thlarau, kan Pathian hmai in ni khat ah kan chuak i kan dir te lai timi a si. Nihin ban ah hin Pathian peng le ram kauhter awkah mission rian khinh kan si. Cucu pastor lawng si lo, siangbawi lawng si lo, Khrihfa upa lawng si lo, zumtu Khrihfa unau hna vialte Pathian peng le ram ah kan Bawipa Jesuh nih bia kam ko kha cite nan si lai, vawlei caah ceunak nan si lai. Khikhi Pathian pennak ram ah cite le ceunak si awk kha mission a kan pek kha a si. Cucaah nihin Job nunnak kan Baibal nih a vun chuahpi tikah Job cu harnak piatana phunphun a har ngaimi a fanu fapa hna tiang inn le lo cu chim hlah saṭil hna cu chim hlah fanu fapa hna thi tiang hmakhat te ah Satan kutan ah a vun dih tikah lungthin ṭha tein Pathian a bia a ka pek i a lak ṭhan a min thangṭhat si ko seh timi dirhmun ah hin men kan Bawipa nih a kan duh. Ngakchia i tangdor nunnak kan Bawipa nih a kan cawnpiak bantukin hi Pathian peng le ram nunnak ah hin Luke Baibal nih hin hmun tam deuh ah hin a chuahpimi zong hi philh hlah usih. Luke an 16 chungah Lazaru le mirum pa kong te hna kan hmuh. Cun a ngan 18 ah hin ei Farasi pa le ngunkhual khuai pa biakinn chungah thla an camnak cuka thla an camnak ah khan ngunkhual khuaitu pa te cu vancung zong zo ngam hlah maw Bawipa misual ka si ko ti khan a sual nih kha a phuan i a thlacamnak kha a dongter ko kha. Farasi pa nih cun a hlu ka pek cheuhra cheukhat ka pek rawl ka ul thla ka cam na ka thei ko ti khan a thlacamnak kha amah thil ti khawhnak kha thlacamnak ah a vun tuah men he zong kan hmuh. Cu belte cu Bawipa Jesuh cawnpiaknak ah inn ah thluachuah a ṭinmi pa cu ngunkhual khuaitu pa maw Bawipa misual ka si ko ka ngaihthiam hram ko a timi pa tu kha thluachuah he velbawmnak he inn ah a ṭin a timi kha a si. Cun Zakian le Bawipa i tonnak Zakiel cu Bawipa hmuh duh ah thingkung a kai ti a si. Thingkung tang a va phanh tikah Zakia rung ṭum tuah, na inn ah ka ṭhum lai ti khi a si. Mah le Bawipa pawngkam ah a kal vemi Baibal cathiam hna, Farasi hna, an ni an chan ah keimah a timi tampi an i tel. Cu belte cu khi hna pawl nih an huatmi, an hlawtmi, ei Zakial te cun hin an pawngkam hmanh an um ngam lo hi. Khi lamhla deuh te thingkung kai in mah lawng tein Kawl pawl nih takawng cuat an ti bantuk tein thingkung cung tein Bawipa Jesuh hmuh kha aa zuam. Cu belte cu Bawipa nih Zakial tiah an min in a vun au tikah an lau dih, an khuaruahhar dih. Hei, misual pa pei si ti lungput khan an vun zoh. Cu belte cu Zakial sinah cun a va phan tikah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin hi inn chungah thluachuah a phan tiah mipi sinah a theihter hna. Zakial i sining taktak kha a langhter. Ka hmun zongah hin Pathian Pennak ram chung i nunning le minung i sinak kha a langhter ṭhan kha a si. Cun a vun um ṭhan i nuhmeinu thawhlawm kong a si. Nuhmeinu thawhlawm a vun pek tikah biakinn ah mirum hna nih tampi cio khan an ngeinak chungin a tam tam kha an vun pek ciammam tikah cu lio te ah khan nuhmeinu pakhat nih phaisa bawm chung tein fang hnih thawhlawm a pek tikah kan Bawipa Jesuh nih zultu hna kha a cawnpiak hna. Nuhmeinu nih tam bik thawhlawm a pek ti a si. Nuhmeinu fang hnih te cu a tam bik a ti piak. Bawipa Jesuh nih a ruang kha a vun chimh ve tikah zeitin a ti? Midang nih cun a hlei a hluat kha an pek hna. Nuhmeinu nih cun a nunnak vialte kha a pek tiah a cawnpiak hna. Cucun nihin hi ahodah a ngan bik ti bia alnak kong he pehzulh in nin Lazaruh nunning le nihin Luka chung in Bawipa Jesuh cawnpiaknak a sang ngaimi cawnpiaknak vial tuanbia tete in Sunday school hna ah Bible story tein kan rak cawh tawnmi kan theih le cangka philh khawh hmanh a um ti lomi hi Lazaru le mirum pa kong te hna, nuhmeinu i thawhlawm kong te hna, cun mirum Farasi pa le ngunkhawl khuaitu pa i thlacam ning te hna le Zakial le Bawipa tuanbia te hna hi a chunglei muru kan vun zoh tikah kan Bawipa nih hi vawlei thlarau zumhnak khuatlon lio ah hin hawldang in kan chim ahcun hi a peng le ram caah rian kan ṭuan lio ah hin zeitindah nun awk, thinlung, lungput, dirhmun mah vial kha a kan cawnpiak hi a si. A kan duhmi kha a si. Caah cun nin u le nau hna kan Pathian khuasa duhnak, Pathian a kan umpi zungzal khawhnak lai nin ngakchia nunnak, Zekiel nunnak nihin nuhmeinu i thil tuah ning cun ngunkhual khuaitu pa i naihniamnak cun Lazaru i thianghlim tein misifak a rak sinak le a rak tuarnak vial hi philh hlah usih. Cu vial nih kan Pathian kan sinin a kan umpinak kha a langhter. Pathian cu kan sinin chikkhat te a kan kaltak ahcun ṭihnung ngaimi a si. Bawipa, kanmah he khua na kan tlawngh ṭi lo a si ahcun timi kha a si. Ramcar ram kum 40 khuatlawnnak hram ai ni thawh ah khan Moses nih Pathian kha kanmah he na kal ti lo ahcun kan kal lai lo a rak timi kha a si. Cucaah cun nihin vawlei kan khuasak thlarau khua tlawnnak ah hin Bawipa pekmi hi Baibal ca i milian mingan hna kong hi Job in hramthawh in nihin John the Baptist te hna siseh, nihin nuhmei nu hna siseh, Lazaru ngunkhual khoitu pa Zakia hi hna vial kha nihin kan nunnak ah an nunnak copy tuah u sih.